Pembelajaran tatap muka nang mulai diberlakukan pemerintah Kota Banjarmasin ternyata masih ada saja siswa nang tetap mengikuti pembelajaran secara daring. Di SMP Negeri 1 Banjarmasin, dari 255 siswa, hanya sekitar 251 urang nang mengikuti pembelajaran tatap muka, empat siswa lainnya tetap memilih belajar daring. Pembelajaran tatap muka nang mulai diberlakukan pemerintah Kota Banjarmasin mulai Senin 22 Maret 2021, ternyata masih ada saja siswa nang tetap mengikuti pembelajaran secara daring di SMP Negeri 1 Banjarmasin di Jalan Mulawarman, Banjarmasin Tengah. Dari 255 siswa, hanya sekitar 251 urang nang mengikuti pembelajaran tatap muka. Empat siswa lainnya tetap memilih belajar daring. Wakil Kepala Sekolah Bidang Kurikulum SMP Negeri 1 Banjarmasin, Faridal Edi, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan, ada sebagian siswa memilih kada mengikuti PTM dikarenakan kuitannya nang kada menyetujui dilaksanakannya pembelajaran tatap muka ini. Faridal Edi menjelaskan, sebelum memberlakukan pembelajaran tatap muka, pihak sekolah terlebih dahulu memberikan surat edaran persetujuan dari wali murid. Walaupun masih ada kuitan siswa nang masih khawatir mengenai pelaksanaan PTM ini, sehingga kada membolehakan anaknya mengikuti pembelajaran secara langsung di sekolah. Namun, pihak sekolah, ujar Faridal Edi, tetap memberikan fasilitas pendukung terhadap siswa tersebut agar proses belajar secara daring tetap terlaksana dengan baik. Jadi ada beberapa anak kemarin yang, apa itu, mengkonfirmasi tidak bisa mengikuti pelaksanaan pembelajaran tatap muka langsung ini. Meskipun pada beberapa waktu yang lalu itu sudah ada kita beri edaran, apa itu, semacam kayak formulir, ya, persetujuan orang tua. Ternyata hari ini juga ada perubahan, memang ada diizinkan, ada yang masih tetap bertahan, yang tidak jadi masalah. Kita beri pada waktu rapat semalam sama guru-guru pengajarnya, kita juga menyampaikan tolong difasilitasi lewat pembelajaran jarak jauh. Ada berapa siswa, Pak, yang memilih online? Nah, ini online ini kita belum, anu, secara langsung ya. Jadi ada dua metode, Pak, lah, untuk yang tidak secara tatap muka ada dengan online. Pokoknya ya, kita sampaikan pada teman-teman yang ngajar kelas 9, tolong kalau yang tidak bisa hadir, ini juga kita fasilitasi. Oke. Pak, adakah syarat-syarat khusus, Pak, untuk siswa yang ingin masuk itu, Pak? Maksudnya berupa apa? Kita sudah sampaikan melalui wali kelasnya, ya, dengan penempatan protokol kesehatan, sebenarnya masuk tadi ada termogan, ada petugas tersendiri di depan, kemudian cuci tangan, nah, kemudian juga dalam ada surat edarannya itu, di situ membawa bekal dari rumah sendiri, kemudian ya, itu pakai masker, nah, pakai masker. Kemudian selama pembelajaran anak tidak boleh keluar ruangan sampai terakhir. Jadi ada waktu istirahat, cuma di situ di dalam jeda antar waktu gurunya mendampingi. Nah, jadi tetap untuk mengkondisikan jangan sampai anak, apa itu, berkerumun di dalam. Faridal Edi menambahkan, pihak sekolah terus melakukan sosialisasi pembelajaran tatap muka ini kepada wali murid karena sekolah akan menerapkan protokol kesehatan nang ketat demi keselamatan tenaga pendidik walaupun siswa.